Aje ni Wero TV. Kadasha mwanya mno kiwa mutegere Wero TV no tuboko na kanya kwatana batwe ibo kienda tukethia tukimurika rono ro mwanya mno ro kuma kio tumiri bwana wa Tiambo Gita mwanka oturo kwagira morotoni ya kwithira itowekira inya muyuthi worenja no kumenyethia ati no withire oekinya matale ya bata ya kwithira ochinchi oturo boku no tira bukwagira mbeta wini wa Kingero. Karibu sana Ibwaga mno wita wate mbeta kwa Muthomi Bill yo mesheni ndi muritwa nini weta wa African Nazarene University ndi Rongai na wetu inkobo ndo mbumite na akibodya kwa siriko ande de nini regeta mass communication. Yes, welcome. Karibu sana kwa club. Well, ndenda tukumekejani yeku mbibi no tukia nyuma nini ili watu mairanda wayo ibibi vyongwa vya gupushite kwethira ogyo kumako oni ndambira nire na metenda tumera bangi uno na digara kwanza digara nda ni tekete buru no kumenya ndambiriria tugyo ka 2021 au mwisho 2022 uri high school ama ndio na school na campus na ntaitara kuswa ntagirite nini bangi jeu ntaitara kuswa ina ire ikena mbo tumira yambere ndaije by then oni ntina dina na gutumira into jakyo ntare nde kuyira nde gushira nte kwenda nte tumira buruburu kubona ko rimwe tunde skuru onde na musore fulani musore ongyo yakaisa akambira owere nata kugo kirima to ya nto bare aredia rengi anga batumira ntije mbi rengi banyunya ntobi akamburi ogo nokimo nona to ko tuna ya kuga ko tumira kana ndabara are oni ntai kinyao kuna ndi story nteona tikugo musoro go gatere ogwe kara togaswana daingi tembike kijana kisa mwe ankoni tu tukaraga na mtunya tutije na twamenyanira wao abira twete kidogo nkoni na ara tumba gwita kama no umenye imbi tukugira mkono ande akambikia hostels inge fulani sio meskuru na kwari na ndakao inyanya tu nyombene by stories yao ndakwira ntukweu nda kuzidirwe misokoto idandatu ntukwe ekwa mbere ndakwira oninya nda makanda mama kwa nyomba ya mtontije na hivi ntukwe mbere nandi kumari waki ndio tumira dambere au niondo ndagwirire nonto genzo yake ure wiga gwo ure ukenera ndamenya tu onire ndomba guchita bibi onkedia muno andi ntije na bagwita ndamenya nto bobao ndambira guso nkauria ngaswanto bangi bo tumira ikenda tu thingata no tu that na opportunity to go to story na pole tu yambire ngwata leo 2022 ndari sawa tu ni nda kidogo tu rimweja ile kiumia ende tukiendelea na hapo 2023 antu yambira kwa a bit more serious ukaona ti weekends aki abandi skuru no itambire boya skuru ndaita boya muno kinyantumirete kwenda ndare tu sawa ko ubi antategea utulia kidogo ko inyande na irasi ndena assignment kanambi no ntumira tu kidogo na nkomba kuendelea ende
pattern jayo tumba kumegwatira for very long. No uge kidogo tu hapa na pale, endo over time ikaita ikiongereka. Ukaigua kamwe katungana, ukaigua narua ntumba uruga nti kusitie musokoto nojo mwe. Alafu kidogo tu tukiambiragia tu ndena sore obau tumira bangire. Nka ewa thigara nayo thigara igintu kingi no tu rimwe akiuringa rimwe kaigua nini kakugwata tijo kaigua botejo yo batokanga kaigua yani tu wiga bwega immediate indi au kabera berere no utemenyeretie ukaigua ne ukuithia nanga ne ungitata indi nkona kinya yo ndambira tu pole kibosedo tu no to anto bangi bo tumira na kwa rio mari digara icho cyangwatire haraka ntu by the time ndejere ku realize ntuko ete okuroka nta kusia bangi ai nari mwaka pere to kinyao inde digara de mieri ere mbere yakwa gutumira tomba kurekia ntuko ita kuroka roke asubuhi na mapema ndio kwe kamera kale au ka kusia digara na wakuchiriwe ta class iginya karoke retu we kida ko kunya coffee kana tu kumarete wite somewhere digara ne gintu ya ndeka idano akibu ukudirania ko ndaita tu nka chitira nde kambetete somewhere nongore kadigara kamwe nka kona musoro ongewe tu no yanko ugatire uwen utekarija kwa na haraka twete nkogure no kadigara kana tu digara twero tukenere kwa na ringi ndio ronkito ngaito tukaire nkairo ati wewe akue sawa jira tutuba nonto stage neu eu okiambiragia very easy kuona anto vai willing kushana uwe sure anto vai batina thina kwithira bagi kusegea no bagi tumera internet uwe nonto at that time ukaritu ojabo ukaritu ya musore wao mtu bote sumbrana on such matters but igitari kuendelea skulu ya mbere kusumbura kidogo ndambira kulema ku keep up na skulu nonto kidara rogerende rogerare katumira bangi ya kwao katumira tuthigara twere tuthatu ngekinya skulu kinya kithande sawa kuweka kinya effect yewe thire alafu ndeka nkwenda gutumira kaire ntiomba gukara class ine unkiga go gintu ntiomba uthikiria ntiomba ku participate kuna ndi ukona igitari nene kiumiene ndi tunyomba ngetumera into byako nanu kumenya nikinyamwe tunkuga functioning ekambira kwa a problem so in 2023 and this is 2025 mwaka jomwe into gutumira interview ndambira na ndikura irasine boyega ndigwetha onto nditaga tunkona interview ntithomera online ntina notes ntina mauku asore bako batina au tukasotera na mbere indi thaire onde na mubango ningorete ngambi nikwenda gutumira interview byakwa ndi nyomba mantu ya class kwe tukathinga tena baadaye class imwe kakwena thene ko ngeta next week nkauga ukairi class ijira yake kona attendance thina performance ka thina sure na ka 2023 ndona grades yako ikiambire ko kwinama na ura nkari ndekarija kande na thina ndina ome ndina sore kinya ndaita skuru wen kana na mwalimu kana lecturer nao ntekarija kande na thina oni ndi sawa
nkiaria muciari kinya we ari gwatu ndesa o ninte tena thina ntiko complain ende in reality nte sawa nte sawa ntiko participate okumenya grade kiambira ko wari antu bambire kuona ijeka kote kwendera bwega eu ikakwa stress nenda kwira we stage ne jaeu gintu akiwe nakyo gintu akyo ukona jaka omba gutumira ko deal na stress no meteu nkore interview ngutumira teu no kanga soka tupangine yo kanga soka thigara ne ile ko ndi kika cycle kate kombako kate uthira no utu na iro nkambiria ko kutega online mbona imi mbomba udhibia i option ile kunda ndena yo kenda mbomba ko reduce how much I am using not to by then ndio ukinya umisokoto ere dato ntuko igara ni ukinya nau 10 12 akwe 15 no ntuko ngona au imbese nyingi nkore ate musiari na uterio ndi suba mbomba ko karabwega ndi krasine mbomba udidi into bati ko kwenda gende school new nkaswa options ndi nasio imbi mbomba udidi ito ko chio kore kidogo ndambira kuona ntija anga ku exercise anga komatoka anga ntijo kana na sore baba hega isawa ni komenya na tambomba udidi ende nkadidi yo nonto nimbi je bati ko dande school ende school nimbi je bati ko dera nkedo ma ntego do nande interview bako mbera ati ndidi kana ntigana na bangire ibyo nkadidi ari nonto mwere au yote ko mwere jo na dena na ningo struggle na kuthirania na gutumira interview and at the same time mwere ijo etia ntukweta kuruka ntatumira ekaja okuruka imwe nonto ba tu radio nkatundori nayo it's not good for progress utukomba kuendelesha maisha yako ukario ende ugetumira isawa we calm utedori utena stress ende at the same time utuko function utukomba kuthiri ntobati kuthiri tauko gukenerake nuko na kuendelea kuthuka u ndambira kuromba mbia nonto ntekomba keep up na demand ya emwiri wako antu bara nkugurira interview baka nkajukia noto ndani hapa na pale tega at first ndi kwa oga kinyare ona ari embese ikuinga wambira gusumbura na kairi mbese chako inaire utande antije bimye byere na vokiara gyo wetera kwa weno no ukwenda gutumira kairi utina option na utu niundambire kuona asore bako bakiura para tutumira hapo anga wata antije yukia digara yukia bangi teu otuko bona kairi nonto akwambira gukumenyeria ja mutoko romba into uritumira tu ore ukwenda utena control na ndika kabaka kwa uwe kana kabaka tumira bongo no monka basi watch too no monka they have to look out for themselves pole tu ndambira ko uta sore ndambira ko urante kuonekana ni rongai ende anto vai rongai batambona ntija ngakiumia batambona ntukuingana ntukuonekana ntukumira skuru ntuweza exams tisio usiambira ko tu Kenya kuliko na ba 2024 no F ngona ki transcript yako lecturer ka kuria uwe ninko ene kumo yako amberi first year we sawa second year we sawa na tata higo kala imbidena no tumba umwera ati akango tumira bangi na de tumba ko do kaso excuse ko ganga ikwajo anga yanto baiko and in the end it will change that grade equity dongi na no monka o improve
kinyau ukambirira ndi kuitha kinya aciari utikwenda kuvera ura ukwenderera skulu tukwenda kuvonia performance yaku na ndi leo 2024 ya kinyamwe ndavera atiri onte kona jaka nkomba kuendelea na nukumenya before that ndarende ukwatwa skulu onto pa story ndaikuwa kinya disciplinary committee ya skulu yetu nonto ivarambithire na bangi na skulu ndene na skulu yetu itekeragia into ya bio ilio varingira musiari musiari akambori akithira nkomba gutigana nabio mpendere na skulu nkabwira nkomba inde nimbijo ni nteombana nabio nonto ivi ngwete muno nyona ndi pole pole tu ndambira ku separate kumana na asiari by the time ukinya 2024 December ndekara nyombe musore ongioko musore omana muno gerage komboneria antigane na intobi ndi tunda mwire tonde na option otiankare na ndagere nya kumblock asiari ndawera to asumbura na kaire oni kageria ko manage na ora kaomba ndege kinya 2025 wa January au ka February ino ndakinyama ndonari pepo boy oni ni mbene nara mbumeta ni mbene skuru mbumeta ndi murito kona nara ndakinya oni ntemunto utaskuru ho ntemunto usindo ko function non to banga katigara kaginto ga 15 kaginto ga 50 darinjara my mom damwira tere anda kinya nteomba ninka I need your help I need you and my father I need you to wonte the to mbumbe ko move on from this nonto ndaendera o maisha yakwa nkathukia na iro bandeterea as a Methodist treatment and rehabilitation center na ndikuja ndaithirana na the director Madam Dr. Catherine a very wonderful woman na amboneria nina hope bado nina an opportunity ya kuimprove na pambira tu ija karame eri tatu tugutethia ku detox tugutethia ku recover maisha jara wari najo mbere wa mbira nina na miandarati na mieri hiyo tatu yeko mbere February 18th nirantethire muno na as we are there ndiretere skuru ndari hapo ndavera nilikuwa mahali pabaya mental wellness yako tare sawa and an addict of the bangi ya ngetandare mo kwenda na skuru ending I have gone through recovery it has been a long process ending kungangana nayo kuombana nayo na I am still in recovery yes and things are well ko kaboka nsuera kanya ito bunsoke school abaitikeria ko na ndeo ni ndemurito for the year African Nazarene University Mass Communication then ngogea kuringana mbisa na videography ara nkobu maybe no tuire ni ari kuire namba chethimo I vision with apiathone no twe from tombeki okinyela directions area nkobu solutions ako ki basement itagwa hunters pictures tueta miranone rurasio kinya birthday mathiko akiibu kwenda kwithira kwina mbica cienu cia kuona later on tuyo no bonginyere na namba iko 0703
123-695 for any event that we know that tukakava. Wow, kathasha mwanya muno. Mutegere Wero TV ukenda kwithira ukikavirwa events kuringwa mbicha no ombe kwithira ukiokia na mbeu na wa muchwa ibo kenda tukomba kwithira tukimusupport nyaki ibura kubwithia na kathasha mwanya muno no tuba kwitikiria kwithira tuonelia ati kwina wirigiro na kuonelia muyuthi urarinja that there is hope no muntu ithia ki make decision cho change no turobokagira so ito wish all the best inyage skuru na kinyaki businesses chako. Kathasha mwanya muno kio mutegere Wero TV no ntuba kona kanya gokinyania batu ikinyagwe ikinyake mubango yote yantukwerwa ari na ratomba kwithira tukithikira rono rwa mwanya ro kumakio tumiri bwanda wa Chiambo Gita na worinja ni makwina wirigiro ati nombe kwithira wekinyama kinya yo chencha no bwo turobo kubuka ethira bokiagira mbito wini wa